Kawéntenan petani ring Kabupatén Buléléng sampun sayan nglimbakang komoditas organik. Mawinan rauh mangkin akéh para petani sané durung urati indik pertanian organik. PLT Kadis Pertanian Buléléng, I Madé Sumiarta maosang komoditas tani organik kajantenang ngamolihang asil sané ageng. Kantos mangkin wewidangan organik ring Buléléng kawatesin. Data saking Dinas Pertanian Buléléng ngwedarang akéhnyané kawéntenan wewidangan pertanian organik kantos 117 héktar saking samian kawéntenan wewidangan sawah sané kawéntenanipun 10.304 héktar. Manut Sumiarta, pamargin puniki kadulurin antuk panglimbakang wewidangan pertanian organik sané sujatinipun kantun méweh kadabdabin. Mawinan para petani serahinaipun sampun ngawigunayang sarana kimia ring wewidangan pertanian. Dané mapangapti majeng petani ring Buléléng mangda sida ngurati saha nglimbakang pertanian organik. Tiosan punika, Dinas Pertanian kasarengin produsén pupuk kajantenang sida ngicénin pupuk organik sané dahat becik ring kualitasipun. Yang terpenting di sini bagaimana nanti merubah mindset petani di dalam bercocok tanam sayuran-sayuran dataran tinggi itu untuk tidak nanti minimal dia tidak menggunakan, apa namanya, bahan-bahan anorganik seperti bahan-bahan kimia, karena sangat berbahaya untuk kehidupan lingkungan danau yang di sini. Nanti mungkin salah satu, apa namanya, permasalahan di sini kan adanya pendangkalan danau karena rutinitas, apa namanya, budidaya daripada pertanian di sini masih, petani itu masih menggunakan, boleh dikatakan, belum sepenuhnya menggunakan, apa namanya, pupuk-pupuk organik. Pinaka sokongan majeng petani antuk nglimbakang pertanian organik, Dinas Pertanian pacang nyukserahang varietas padi bibit unggul, wiadin ngicénin pupuk organik. Komang Yuda, Bali TV.